เชี่ยลืมโอ้ยลืมฮัลโหลเย่ฮัลโหลเย่สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกลับมาแล้ววันนี้เดี๋ยวคราวที่แล้วนี่เกิดเหตุการณ์หลายอย่างเลยฉันจะลืมกันไปคือคราวที่แล้วเนี่ยเราปราบฮิกได้แล้วโอเคคราวที่แล้วเนี่ยเราปราบฮิกไปได้แล้วแหละแล้วคราวนี้เหมือนต้นตอทั้งหมดเนี่ยจะเข้าใจตอนนี้เหมือนจะเข้าใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยคือคลิฟฟอร์ดอังเคอร์เนี่ยจับตัวของเอมิลี่ไปนะครับเราก็จะต้องไปช่วยเอมิลี่จากคลิฟฟอร์ดอังเคอร์และป้องกันการระเบิดครั้งที่6เพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์มนุษยชาติสูญพันธุ์เพราะเกิดจากการเกิดstranding ดังนั้นนะครับ
เย่เดี๋ยวผมฝากแชร์สตรีมหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวนี้เราจะไปลุยจัดการกับคลิฟฟอร์ดกันแย่ไปครับไปครับเราไปกันครับมาครับโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วเติมพลังหน่อยเติมพลัง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Channel นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดการ Clifford Unger ซึ่งทุกคนเนี่ยตอนนี้คิดว่า Clifford Unger เนี่ยคือเบื้องหลังทั้งหมดการที่จะทำให้เกิด stranding ครั้งสุดท้ายเพราะจับเอมิลี่ไปแล้วตอนนี้เราจะภารกิจตอนนี้ฟาจายนี่รวบรวมคนไปที่ฐานใหญ่ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปจัดการนู่นแป๊บนึงนะครับแล้ว Either that or a sacrifice. A foundation. A bridge. Episode 10 Die Hardmanภารกิจคือ Return to Capital Knot City ไม่ได้มีบ้านของมีอะไรมั่งเนี่ยโดมีแต่รองเท้าโทชีวิตไปไงวะเนี่ยโอเค Capital Knot ไปไงล่ะฮะคือเราขับรถโอเคเราขับรถกลับไปวิ่งกลับมาตรงนี้ก่อนและเราก็จะลืมไปหมดแล้วอะเชี่ยกลับไป Capital Knot กัน ไปไงกลับมานี่ โอเคโอเคนี่มีอะไรเลยมีรถเอารถมานะครับ Sam, it's Hartman. Sam นี่ Be Hartman advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. BTs drawn into our world under these circumstances may be affected in unpredictable ways. เครู้เรื่องมีอะไรใช้มั่ง
มีอะไรไม่มีเลยล็อกเกอร์ไม่มีเลยไอ้สัตว์ไหวไหมเนี่ยอ่ะไม่ไหวก็ต้องไหวฮะไม่ไหวก็ต้องไหวโอเคไปไปรถเป็นรถหน่อยมามีรถไปขึ้นไปขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าเหี้ยรถไหลขับมอเตอร์ไซค์ไปคล่องตัวเอ้ยเบรกไปมอเตอร์ไซค์คล่องตัวป่ะไอ้ไปเย็ดจ้าดูหูโอเคโอ้ฝนตกหนักเลยโอ้ตกแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยเจอบีทีอีกโอ้ what
เดี๋ยวไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยเอ้ยซัดเอากูยิงเลยเหรออย่าโว้ยเย็ดหลบเชี่ยโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอย่าตบกูโอ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยไม่ต้องเตือนกูเลยเหรอยัดเช่ขึ้นไปไปทางไหนวะเนี่ยโอเคเชี่ยกูต้องไปเอาของกันเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนไปทางเดิมจำเส้นขาไปCouldn't drink another drop. เฮ้ยเชี่ย ยากเย็นเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนเท้าอยู่ไหนวะทางนี้
Sam, do you copy? เย่ I've been looking into Clifford Unger and wanted to share my thoughts. To recap, Unger was a U.S. Special Forces operative whose retirement roughly coincided with the death stranding. After he left the service, he somehow became involved in the early BB experiments. However, he died before they ended. Now, while the circumstances surrounding his death are not entirely clear, I'm beginning to suspect that these battlefields of his are at least partially sustained by his enduring emotional attachments. Anger, resentment, regret. I'm pretty sure it's got something to do with the BB experiments. That much seems clear given his repeated attempts to steal Lou. Cliff seems to be driven by a compulsion to reclaim our BB, as if that will make him whole again. A compulsion so powerful that he was not only able to drag himself from the depths of hell, but bring a piece of that hell along with him. One thing's for sure, he's nothing like a BT. We need to know the whole story about his death and his connection to the BB experiments. I'll keep digging and let you know what I find, Sam. โอเควิกิเดสแมนบอกว่าคิฟฟอร์ดอังเคอร์เนี่ยมีบางอย่างที่เชื่อมต่อกับ BB คือตอนที่มันศึกษาหาข้อมูลแล้วเนี่ยคิฟฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่ BT เว้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับBB โดยตรงเหมือนว่ามีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างนี่แหละทำให้คิฟฟอร์ดเนี่ยยังวงเวียนอยู่ในชายหาดแล้วก็สร้างชายหาดของตัวเองขึ้นมาเป็นสงครามขึ้นมาซึ่งตอนนี้เหมือนกิฟฟอร์ดจะจำอะไรไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าความทรงจำอย่างเดียวของกิฟฟอร์ดคือมันจะต้องตามหาบีคร่าวๆประมาณนั้นผมอยากข้ามเขาลูกนี้ไป ไป โอ้นั่นมาอะไรนะดวงจันทร์โอ้ไป เย่ไปครับจะลมสวนคือข้างล่างหน่อยเดียวไปพกปืนพกระเบิดพกห่าหิวเลยติดมือไว้หมดใจเย็นสัตว์เดี๋ยวก่อนกูขอที่มาตกขนาดนี้มึงยังจะชิวๆกับเพลงมึงชิวไป
ไปขอไปเอาของกันนะสัตว์ Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain on. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. มาครับเอาของก่อนเดี๋ยวของก่อนมึงมีอะไรกูบ้างปืนหน้ากากของไม่ของไม่ต้องเชลล็อกเกอร์อะไรบ้างสัตว์ไม่ได้ขาคู่ระเบิดออกมาสปีดสเกลต้องโอเครองเท้านี่ปีนเขาเลเวลอะไรเนี่ย1มาใช้ก่อนปีนเขาปืนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนแล้วก็ลันเชอร์มีหมวดเหรอเก็ตลันเชอร์เป็นยิงระเบิดโอเคเลือดเติมครับเลือดอยู่ไหนเลือดแบ็คนี่ไหนไอ้สัตว์มีสักกระบอกหนึ่งเผื่อไว้หรือว่าสากนี่เอาไว้ยิงเข้าไหมมันก็ไม่เข้าไอ้สัตว์สัตว์ของพบมือทำความร้อนหน่อยทำว่าแผ่น
วันนี้กูแค่กลับไปทางเส้นทางเก่ามาจากทางไหนวะนี่เส้นทางเก่าไปทางนี้ได้ไม่ขึ้นไปทางนี้ตึ๊ดโอเคไปมีเชือกอยู่นะครับทางไหนว่า10 ลายยิงแล้วกด10 ลายตรงนี้ได้ก็จบภูเขาสะพานเชื่อเราดูไป Weapons restrictions lifted. ไปครับกลัวที่ไหนเล่ามีอะไรให้ผมรับใช้นี่บันไดขึ้นไปไหนอ่ะไปทางนี้เหรอไปมีบันไดอยู่ ไปต่อเนื้อซิปแรกของกูใช่ไหมไปได้ไหมวะจะปีนไปได้นะ
จะลงไปยังไงวะเนี่ยเชี่ยบันไดบันไดเชี่ยอย่าด่ากูสิใจเย็นนี่ของผมอีกนิดนึงไปเย้ถึงแล้วไปกูต้องกลับไปแคปิตอลดอกใช่ไหมเอามาใส่สักคันหนึ่งขี่ขับไปเชี่ยบอกเลยนะครับขี่กลับไปน่าจะชิวๆกำลังกลับไปที่นู่นก่อนโอเคแม่งเดินอย่างไกลอ่ะดีนะสร้างซิปไลน์ไว้แล้วไม่งั้นเดินกันอ้วกไปผิดทางเราไม่ขึ้นเขาเรากลับไปฐานนู้นไปผิดทางsorry ฮัลโหล
เย่แมงกะไซSam, Well, you're I- not going to believe what I found. แต่ต้องไม่ It's เชื่อจำ about เจอ the เลย BB experiments, their เกี่ยวกับ true BB purpose. According to official records, they were continued in secret on the order of President Strand, supposedly with the primary objective of developing BT detectors and preventing void-outs. Any advancements that could be applied to the fields of chiral communications and beach research were meant to be of purely secondary benefit. But it turns out, that's just a cover story. The truth is, Sam, BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. They're integrated into the infrastructure of not cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Also, America could be whole again, but I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Maybe if we knew more about Cliff and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. เดดแมนพูดคร่าวๆว่าความลับของ BB เนี่ยคือ BB เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่ว่าเพื่อที่จะเอาไว้ให้เห็น BT แต่ BB เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในการเป็นเหมือนว่าเป็นจุดเชื่อมต่อหรือว่าอุปกรณ์ของ Chiral Network เพื่อเชื่อมต่ออเมริกาเข้าด้วยกันคร่าวๆประมาณนั้นคือเหมือนประมาณว่าประธานาธิบดีสแตนเนี่ยอ้างว่าสร้าง BB เนี่ยเพื่อศึกษาการเกิดระเบิดไวท์เอาท์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่การที่ประธานาธิบดีสแตนเนี่ยสร้าง BB ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะสร้างระบบ Chiral Network เพื่อเชื่อมต่ออเมริกาเดดแมนเนี่ยก็เลยบอกว่ามันเป็นเหมือนว่าไงอ่ะเป็นการที่มันประสบความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะแต่ว่าหรือมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายกันแน่เพราะว่าการสร้าง BB เนี่ยก็คือการสร้างเหมือนว่าผิดจริยธรรมอะไรประมาณเนี้ยคร่าวๆไปจ้าจริงๆก็ไม่ต้องอ้อมไปไหนนะ
ตรงไปเลยโอ้ยเจอฝนหนักเลยจะบีทีไปเนี่ยฝนตกหนักอ่ะน่าจะเจอบีทีนั่นเนี่ยโอ้ยจะเดินทางก็เหนื่อยแล้วอะเชี่ยมีหมอกด้วยโอเคอะไรขนาดนั้นฝนตกตลอดทางเละเทะมีโดนสต็อปตึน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 เจอหน้าเดี๋ยวจะยิงให้ไส้แตกเลยสัตว์ไม่กลัวแล้วโว้ยโอ้ยยาวๆไปใช้เวลาเดินทางกลับมานี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
สัตว์เอ้ยวันนี้จะได้ปรับอังเคอร์ไหมเนี่ยเสียงเปียกไม่รู้จะเปียกไงแล้วเปียกไปถึงร่องไข่แล้วเนี่ยเยอะฝนแม่งตกตลอดทางเลยเหี้ย Hey Sam, I see you're coming up on Lake Knot. Stay strong. We're all rooting for you to finish the job and come home safe. โอเครู้ By เรื่อง the way, I've made more progress in a certain investigation. It seems that Clifford Unger willingly put his own child in the care of the scientists conducting the BB experiments. But he did so completely unaware of their true intentions. This is pure speculation, but I think when Cliff found out about their plans, he attempted to reclaim custody. And after he failed, the BB remained in the program's care. In which case, he would have every reason to bear a grudge towards the president, the woman who allowed it all to happen, don't you think? But just because President Strand is dead, doesn't mean his hate died with her. No, I think he redirected it towards Bridges. Towards you and Amelie and anyone close to the director. And now that hate is driving him to set in motion the last stranding, to bring an end to the world as we know it. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. เดดแมนบอกว่าคลิปฟอร์ดเนี่ยล่วงรู้ถึงความลับการสร้างบีบีทีหลังโดยที่ตนเองเนี่ยพอรู้ความหลังแล้วเนี่ยมันโกรธมากไงพอโกรธมากเนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนว่าโกรธแค้นประธานาธิบดีแซนโกรธแค้นบิดเจ็ตและโกรธแค้นทุกคนเลยมันก็เลยเหมือนประมาณว่าตอนที่เขาตายไปเนี่ยเขาจะมีความแค้นอยู่แล้วตอนที่เขากลับมาเนี่ยเขาคิดว่าจะแก้แค้นทุกคนที่เกี่ยวข้อง Got a moment, Sam? It's about the director. So there's no way he could have made the jump to Amelie's beach if they didn't share a strong personal connection, right? Well, I looked, and I couldn't see one. The network should have contained something, anything, but there was nothing whatsoever. His entire life prior to his tenure with Bridges has been redacted. His name, his past, everything. There's no telling who he was. Which led me to consider another possibility. What if it isn't the director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford Unger? And what if that connection is what facilitated the director's jump to Amelie's beach? If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's beach? Sam, Hartman here. There's something else I'd like you to consider. A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam.
Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world, bringing about a death stranding on a heretofore unprecedented scale. Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others. But what if there were another class of beach, one that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process in motion? And what if the beach in question were none other than Amelie's? Cliff may have summoned the director, but I believe his true aim was to seize control of Amelie's beach, to exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, which is why you have to stop him. If Hartman's right, then we're in serious trouble. Using the chiral network in Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, he'll finally have his revenge against the world that stole his life and his child. You've got to stop him, Sam. You've got to make the jump to Amelie's beach as soon as possible. Get in and get her back. จ้ะดู It's แล้ว our จ้ะ only hope. If you can't, then we're all doomed. ไป โอ้โหโดนดูดไปอย่างนี้อีกแล้วเจออีกแล้วเจอแน่ๆคราวนี้ตอนนี้ฉันจะเป็นพ่อคนเนี่ยฉันกลัวมากเลยนะความกลัวนั้นมันหมายความว่าฉันอยู่ตรงนี้กับแม่เธอยังไงก็ตาม ฉันไม่อยากทิ้งนายไว้คนเดียวเลยฉันไม่อยากฉันทำผิดทั้งหมดผิดหมดทุกอย่างตั้งแต่การเป็นพ่อทำให้นายกูทำไปขอโทษฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีกแล้วเป็นตัวเองเป็นอิสระ Captain, I need you to hand it over. Shoot him, John. Shoot him! I gave you an order. Shoot him!
1 ชั่วโมงในการเดินทางกลับมาเด็ดแค่ เจออีกแล้วแน่ๆคราวนี้มาต้องมาปราบอังเคอร์กันเฮียคราวนี้มาเครื่องบินเลยเย้ใส่หน้ากากของไดฮาร์ดแมนมาด้วยเทียสัตว์กริฟฟอร์ดอังเกอร์อย่าร้องลูกอย่าร้องลูกใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย Pattern Field Escape the Pattern Field โอเคโอ้ยจะคิดฟอร์ดตรงนี้อีกแล้วเหรอโอเคมีอะไรให้เก็บมั้งเก็บนี่ของกูเหรอน่าจะใช่ของหล่น He's gotta be somewhere, right? Is his target blue? เก็บหมดแล้วโคโค่นี่อะไรอ่ะแบ็คแพ็ค4คูณ4โอเคWhere are we this time? กันเหี้ยเจ็บ
โอ้โหอย่างเท่เชี่ยเย้Unger. I was born right. Die hard, man. My dear baby. I'm sorry. Where's my baby? Get my baby.โหมือเพจไอสัตว์อย่างไกลขี้ยาก Baby. ไม่เห็นเลยเหี้ย It's all my fault, baby. อยู่ไหนวะไม่เป็นไร I'll make it right. เอามาเพจก่อน Baby. Die hard. I need you, baby. Where's my baby? I was born to fight. I just want you to be happy.
I want my baby back. ต้องลุยแล้ว My dear baby. It's all my fault, baby. My name is Clifford Unger. Baby. อยู่4 นัดเชี่ยกระสุนน้อยเหลือเกิน20 นัดเพียง20 นัดนี่เราก็10 I just want you to be happy. Open fire. โอ้เชี่ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเชี่ย Open fire. สู้ไงวะเนี่ยชิบหายแต่ตัวแม่งไม่เจออ่ะเฮียจะยิงยังไงวะ Baby. Hot man. My name is Clifford Unger. I just want you to be happy. I was born by fight. โอ้แบบนี้ก็ได้นี่หว่า โอเคถ้าแบบนี้ก็ได้ก็ค่อยๆไล่เก็บไป By hot man. My name is Clifford Unger. I just want you to be happy. จ้ะรู้แล้วจ้ะไอสัตว์ Die hard man.
มึงเดี๋ยวก่อน I just want you to be happy. Where's my baby? Oh my God, baby. I just want you to be happy. Die hard, man. Baby. My name is Clifford Unger. เราเก็ตเล่นชื่อหญิงแม่งเลยสัตว์ Die hard, man. Baby. Tangle. Weapons. Open fire. Ôi, ôi. โอ้ยตายยิงไม่โดนไอ้เหี้ยโว้ยตีก่อนโว้ยใช้ปืนนี้ยิง
ฮียกินทีเลือดเต็มเลยโอเคเจ๋งว่ะGet my baby. I just want you to be happy. Baby. Die hard, man. สัตว์เหลือตัวเดียวแล้ว I just เฮีย want you to be happy. We're done here. Move. ให้ตามเก็บไปกันเนี่ยเฮียต้องสเตลเอาสินะเชี่ยจริงๆแม่งปืนนั้นใหญ่ก็ยิงไม่โดนโอเค Get my baby. It's all my fault, baby. มีกินอยู่30 ตัวเลือดเต็มยังไม่ต้องกินโอเค I was born to fight. Get my baby. It's all my fault, baby. My name is Unger. Baby. I need you, baby. My name is Clifford Unger. Get back out there. โอ้ไอสัตว์คราวนี้มึงเอาเป็นกลุ่มเลยเหรอ All my fault. ชิดเคมีสเตลไม่ได้ทำไงอ่ะนู้น I just
อ้ไอ้เชี่ย Don't let me. โอ้ยโอ้ยโอ้แบบนี้ก็หนีสิครับไปแล้วโอ้ตกน้ำไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ปืนตกหมดเลยโอเคโอ้ Anything suspicious. Open fire.ไอ้สัตว์เห็นไอ้เชี่ยโอ้โหยัดเข้Pick up the pace. เชี่ย Disengage. Get my baby. I was born to fight. Baby. Where are you, baby? Baby. My dear baby. I just want you to be happy. Weapon free. ดีโวยดีโวย
back out there. Disengage. I'm sorry. สัตว์ My name is Clifford Unger. Where are you, baby? My dear baby. โอเคเริ่มกระจายกันละตัวเดียวแล้วมั้ง Get back, my baby. My dear baby. Baby. Get my baby. My name Unger. I was born to fight. Baby. เป็นตัวเดียวแล้ว My dear baby. สัตว์ไอ้ทั้งมึง We need reinforcements. เชี่ย Move. I just want you to be happy. Where's my baby?
I just want you to be happy. เชี่ยไงอยู่ข้างบนเหรอโอ้ยอยู่ข้างบนชัวร์เลย I'm sorry. ไอ้อยู่ข้างบนจริงด้วยไอ้สัตว์ระเบิดเข้าไปรัวๆโอ้ยเฮียโดนยิงไอ้สัตว์โหสัตว์ยิงไปครับอีกแล้วต้องบูใช่ไหมมาไอสัตว์มา
We need reinforcements. อุ้ยเชียร์มาเป็นชุดเลยโอเคเยอะลน I want my baby back. I'm sorry. I just want you to be happy. Get my baby. I was born to fight. I need you. Die hard. Get my baby. I want my baby back. Time to go, boys. Baby. My name is Clifford Unger. I'll make it right. Come on back, boys. Open fire! มีเชียร์เห็นแล้ว
โอ้ยตันโอเคตันโอ้ยเหี้ยเห็นดิโอเค I need backup! Light him up! Race on sight! Disengage! I want you to be happy. Die hard, man. I was born. เพิ่มเจอแน่ Where are you, baby? Die hard, man.ตายซะมึง เชี่ยเลยชิบหาย โ
getting out of here. บีเราจากที่นี่ Promise. ฉันสัญญา Give me back my baby. เอาลูก Are ฉั you นคืน cleared, มา Unger? นั่นคือคิฟฟอร์ดอังเคิลใช่ไหม Who are you? นายเป็นใคร Are you the father? นายคือพ่อเหรอ They told me your name was Sam Porter. ก็บอกว่านายชื่อแซมพอตเตอร์ But you were Sam Bridges. ไม่ใช่แซมบริดจิต My bridge to the future. เป็นสะพานสู่อนาคต Sam, แซม you bring people together. นายพาผู้คนเข้าเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน You're their bridge to the future. นายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อสู่อนาคต Come on, Sam. มานี่แซม Stand up. ยืนขึ้น Take BB and get out of this place. เอาพีไปแล้วออกจากที่นี่ซะ There's nothing I can do for your wife. I'm sorry. ฉันไม่สามารถช่วยเมียนายได้แล้ว ฉันขอโทษ Now, if she orders me to do something, I have to do it. I have to. But I served under you first. And your family doesn't deserve this. Any of this. Why are you helping me? If they catch you. Because you saved my life นายช่วยชีวิตฉัน again and again. When the รอบแล้ว blast sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home. แต่นายเท่านั้นแหละที่พาฉันกลับบ้าน โอ้ยแต่ฮะแต่เป็นคนโอ้สีเปิดว่าดาฮาแทนเนี่ยมันรู้จักกับคิฟฟอร์ดอังเคิลมาก่อนแล้วก็ดาฮัตแมนเนี่ยมันจะช่วยให้คิฟฟอร์ดเนี่ยหนีไปกับลูกมันแต่มันดาฮัตแมนนี่เป็นเหมือนว่าทำตามภายใต้คำสั่งของปิเจอร์สแตนประธานาธิบดีมีความลับอะไรเยอะแยะไปหมด
Sam, are you okay? แซมนายเป็นไรไหม I reviewed your logs. It looks like you were caught in a supercell นายหลุดเข้าไป and ในซูเปอร์เซลล์ emerged ใช่ไหม an instant later on the other side of Ground Zero. Not far from Port Knot City. ไม่ไกลนักจาก How'd พอ I ร์ต wind ซิ up ตี้ here then? Remember Victor? He found you lying unconscious by the harbor and brought you inside. I think Cliff might be Lou's father. ฉันนี่คิดว่าคลิปคือลูกของ Give ฟา me เธอ back ร์ my baby. เขาบอกว่าลูกของฉันขึ้นมา Impossible. Cliff เป็นไป was ไม่ได้ born. He gave me this. เขาให้นี่ฉัน Maybe he's trying to tell us something. ต้องการ Something จะบอก about อะไร the บางอย่าง BBs, maybe. About how they were made. เกี่ยวกับ BP หรือเกี่ยวกับสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา It didn't feel like he was trying to hurt us. It felt like he just wanted to talk. ฉันแค่รู้สึก Saw ว่า him holding the director captive on the beach. Yeah. They must have some history we don't know about. Them and Bridget. Funny you should say that. I've got something you should see. Found it in the archives while I was digging around. It's a pre-recorded message from the director labeled, "If I don't come back." All right. โอเค This message is insurance. In case something happens to me. เมื่อมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับฉัน Bridget's eyes only. And I sure as hell hope that's who's watching. ฉันรู้ว่าต้องมีคนดูอยู่ I got a little present from Emily. Said she'd take me to the beach if I wanted. But I'd need this doll to show me the way. ฉันบอกว่าอ๋อประธานาธิบ It's a ดี trap. ด้วยกับดัก Has to be. But I've decided to play along. You've all been playing along too, haven't you? You know this mask hides more than just my face. Well, Emily's a blank slate too. No past, no record she ever existed. She's a ghost. And the thing about ghosts, ถ้าพูดถึงผี I never met Emily in person. ฉันไม่เคยเจอเอมิลี่เลยนาย Ever เคยเจ seen อ her ไหม in the flesh, shook her hand, touched her? เคยจับเธอไหมเคยเจอตัวเป็นๆไหม The original team we sent was divided into two groups. ทีมที่เราส่งไปสอง Emily กรุ๊ป was with the first. เอมิลี่ในทีมชุดแรกมาม่าฮาร์ดแมนอยู่ทีมที่สอง They had no direct contact with her. ไม่มีใครติดต่อเธอโดยตรง Yes. Amelie's group was wiped out in Edge Knot City. ทีมของเอมิ Everyone ลี่ but ก็ถูก her. Everyone who could say whether or not she exists. Bullshit. เป็นไปไม่ This ได้ is real. We touched, Seventeen. alright? She and I both. Well, I've only ever interacted with her hologram. I'm telling you, I've met her. In person. ฉันเจอเธอ Lots of times when I was little. Yes, but on the beach. Here's what the president had to say about her daughter. Emily was born on the beach. There her ka remained, though her ha came to this world. This division of body and soul forced her to spend most of her childhood in the hospital. But though her health was poor, her doom's numbers were off the charts. Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations. But by the time she was 20, she could travel to and from the beach, body and all. And that's where she started spending all of her time. Now, if you wanted to get in touch with Emily, it was via hologram or nothing. The president insisted on that. I swore an oath to the president and to America.
far as I was concerned, her word was law. So when she said Amelie was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed it. But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privileges. And that's how I found out. Bridget was diagnosed with uterine cancer in her 20s and couldn't have children. You see, doesn't add up, does it? There's no way Amelie could be Bridget's biological daughter. So where'd she come from? Who is she? Is she even real? How can we be sure that Amelie is an extinction entity when we don't even know if Amelie is Amelie? Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit. But if it's not, if she's the cause of the death stranding, then I have to accept her invitation. I've loaded my gun with hermetic rounds. Sam's blood. It connects my gun to her, to me, to him, all of us. Which means I should be able to take it with me to the beach. I'm gonna stop what she started by stopping her. One last confession. I'm just a man. No powers, nothing special. Don't have dooms, I can't repatriate like Sam either. Don't know the first thing about dying, I had never tried it. Yeah. I've been to hell. Every single battlefield was hell. But no matter how terrible it got, I never died. Because all I ever did was run from death. Well, I gotta go. She's calling for me. Bridges, don't let me down. Bridget. After he recorded this, the director jumped to the beach. Or rather, Amelie summoned him there. He had a gun to Bridget when I saw him. Then Cliff showed up, took him away. I thought he went to the beach to confront Amelie. Yeah, she was there too. She was the one who got me out. It's so obvious to me now. I can't believe I didn't see it sooner. It was Amelie who... What happened? The chiral network dropped out. According to Luckna, it won't be long before it's completely unusable. So all our hard work was for nothing. Let me finish what I was saying, Sam. I'll tell him. Fragile. You look like shit. You should be resting. I know. I need to tell you something. ฉันมีอะไรต้องบอกนายบางอย่าง I had a little chat with Higgs back on the beach. ฉันคุยกับทิกที่ชาย Didn't หาด take much to make him talk. You say why he betrayed you? He said it was part of her plan. What? She was their leader. The terrorist voidouts, the whole extinction agenda, Amelie was behind it all. เอมิลี่เป็น Like บุค how คล she was. I know you don't want to believe it, but it lines up with what Die Hard Man said. Higgs turned on me after he met Amelie. At first, he was looking to expand his territory, and I had a power he could use. At least, that's how he ended up working with me. โอเค He was no terrorist. He just wanted to reach more people. But then she shows up with abilities that put mine to shame. Hell, she could even control BTs. So Higgs decides to go with her. And that's when she turned him into her agent of extinction. Amelie gave Higgs his power. Yep, she made him her homo demons. What about Bridget? You care to tell me what she was doing on the beach? You got an answer for that too? I know it's a lot to swallow. But Higgs said himself that Amelie is an extinction entity. I looked inside his pod, and there was no BB in there.
take a good look at what was. It's the same doll Die Hard Man had. This is their bridge baby. There's this idea that the terrorists brought back BB tech and Bridges was just following suit. It's garbage. Their methods and yours are completely different. Your BB links you to the world of the dead. Their doll links them to Amelie and her beach. You know who else had dolls like this? Cliff. He was carrying them on the battlefields. Cliff, Higgs, the director. All three of them were drawn in and controlled by this extinction entity. And who is this EE really? Is it Bridget? Is it Amelie? All I can say is that the answers are on the beach. What she wants and why. If we get to the bottom of that, then maybe we can still avert the last stranding. You've got to find her, Sam. Whoever she really is. She's waiting for you on the beach. เธอรอนายอยู่ที่ Hurry ชาย back east. กับออกเร็วเข้าเอาละครับเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือก่อนที่ไดฮาร์ดแมนจะถูกประธานาธิบดีแซนเชิญไปที่ชายหาดเขาได้ทิ้งข้อความไว้ Sam, the connection's unstable, so I'll keep this short. We have a job for you. Fragile's condition is deteriorating. If she slips into a coma, there's a chance her soul might become stranded on the beach. She needs cryptobiotes fast. Luckily for us, Fragile Express keeps a stockpile there in Port North City. So we'd like you to grab some for us while you're in the area. All the details are on the terminal upstairs. Please, Sam. This is critical. โอเคคืออย่างนี้ก่อนที่ไดฮาร์ดแมนจะไปหาประธานาธิบดีได้ทิ้งข้อความไว้แล้วมันก็บอกว่าประธานาธิบดีเนี่ยจะเชิญมันที่พิชัยหาดเหมือนประมาณว่าคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยประธานาธิบดีแซนเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดไดฮาร์ดแมนยังบอกว่าเอมิลี่เนี่ยไม่มีใครเคยพบตัวตนที่แท้จริงของเอมิลี่เลยเขาก็เลยพูดกันว่าเหมือนเอมิลี่เป็นใครกันแน่ทำไมไม่มีใครเคยเจอเอมิลี่มาก่อนตัวเป็นๆอะไรประมาณนี้ซึ่งแซมก็งงแล้วก็ไดฮาร์ดแมนก็ยังบอกอีกว่าเขาจะเอาปืนไปด้วยปืนเนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อของแซมของเขาแล้วก็ของประธานาธิบดีมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถไปถึงชายหาดของประธานาธิบดีได้แล้วก็ไปคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นเชื่อแล้วเรื่องแม่งก็ซับซ้อนอีกคือตอนเนี้ยฝ่ายชายก็มาบอกอีกว่ามันคุยกับฮิกแล้วฮิกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือเอมิลี่เนี่ยเป็นคนมอบพลังให้ฮิกนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าตอนสุดท้ายทำไมฮิกถึงใช้พลังไม่ได้เอมิลี่เนี่ยเป็นคนมอบพลังที่สามารถควบคุม BT สามารถวาร์ปไปวาร์ปมาให้กับฮิกได้สรุปแล้วฮิกเป็นหุ่นเชิดของเอมิลี่ฝ่ายชายจะบอกประมาณนี้ซึ่งยังไม่มีใครรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฮาร์ดแมนยังบอกว่าการที่เอมิลี่ไม่มีตัวตนเนี่ยแต่ฮาร์ดแมนคิดว่าเอมิลี่เนี่ยคือวิญญาณของประธานาธิบดีสแตนซึ่งประธานาธิบดีสแตนเนี่ยจริงๆแล้วมีลูกไม่ได้เพราะว่าเหมือนจะเป็นโรคอะไรสักอย่างเป็นมะเร็งรังไข่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะมีลูกได้จึงเป็นไปไม่ได้ที่เอมิลี่เนี่ยจะเป็นลูกของประธานาธิบดีตอนนี้เรื่องราวมันซับซ้อนสับสนเต็มไปหมดตอนนี้สิ่งที่ต้องรู้อย่างเดียวคือว่าต้องเข้าไปคุยกับเอมิลี่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและมันคืออะไรกันแน่แล้วตอนนี้เนี่ยเดดแมนก็บอกว่ามีภารกิจที่ต้องทำคือตอนนี้ฝ่ายชายเนี่ยแย่แล้ว
ต้องการคริปโตไบโอตด่วนเลยอยากให้แซมส่งคริปโตไบโอกลับมาที่ฝั่งตะวันตกสุดให้หน่อยเป็นภารกิจโอเควันนี้ก็คงพอแค่นี้แล้วก็เรื่องของคิฟฟอร์ดอังเคอร์เนี่ยเหมือนคิฟฟอร์ดอังเคอร์จะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบีบีซึ่งมันจะพูดว่าบีบีเนี่ยคือลูกของมันซึ่งแซมก็ถามไปยังเดทแมนก็เหมือนจะไม่เชื่ออะไรประมาณนี้ก็เรื่องจุดเชื่อมต่อของเอมิลี่ของประธานาธิบดีสแตนแล้วก็คิฟฟอร์ดเนี่ยคือตุ๊กตาฟาใจบอกว่าไอ้บีบีที่อยู่ในโถของฮิกเนี่ยจริงๆเลยไม่ใช่เด็กทารกเว้ยมันเป็นตุ๊กตาซึ่งตุ๊กตาเนี่ยเชื่อมโยงกับประธานาธิบดีสแตนแล้วก็เชื่อมโยงกับคิฟฟอร์ดมันก็เลยเป็นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถทำให้ทั้ง3คนเจอที่ชายหาดดังคราวก่อนที่แซมเจอ3คนนี้มันมีเหมือนมันมีอะไรบางอย่างเชื่อมถึงกันอยู่แต่มันยังไม่เฉลยเอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันตี 1แล้วยังไม่จบเร็วๆนี้แหละวัน2วันนี้ต้องจบโอเคนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนอาบน้ำให้แซมมันหน่อยโอเคงั้นแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันไปครับ